вечір, дівчинки і хлопчики. Привітання, сябри. Ой, ласка, тишей. Ой, а чому то Феечка спить? Я ще рано кластися. Не ведаю. Зараз висвітлім. Феечка, ви нас чуєте? Я ще хвилиночку. Прочнітеся, Феечка. Ну, тільки трошечки. Ой, мене ж... Не починається. Я такое перший раз бачу. І я ніколи не було, щоб наша фея проспала колиханку. Може, вона захворіла? Ой. Тоді її треба обов'язково розбудити і відвезти до доктора. А як я її розбудить? Ну, давай ти з одного боку, а я з другого. На 3, 4. Давай. 3, 4. Що? Привітання, Яночка, бусик. Привітання, сябри. А я що, заснула? Солодка, солодка. Як ви себе відчуваєте? Пойдемте до доктора, Феечка. Ні, не треба до доктора, со мною все у порядку. Ой, як добре. Бо ми вже хвилюватися почали, чому ви увесь час спите. Час? А кольки зараз? А чому ви мене не розбудили? Ми будили, а ви ніяк не просиналися. У мене ночью екзамен. Який екзамен? Ви ж вже скончили свою школу фей. Ага. Так, але кожен год ми здаємо іспити наново, щоб нічого не забувалося. Чарівництво – справа відказна. Зрозуміло. А чому ночі? Я ж фея снов. Ви що, забилися? Усе правильно. Фея снов готує сни. Її час – ніч. Тому і екзамен – ночі. А заснули ви, бо вчили увесь день. Тепер ясно. Так, але я некалькі параграфів я ще не доповторала. А часу зовсім мало. Ось, чаровний яблук, як його зробити? Так. Ось так. Феечка, а навіщо вам гэта талерочка? Не чапайте, тут я буду випробовувати свої чари. А, для іспитів. Ага, здається, слово я пам'ятаю, треба попрактикуватися. Допоможете мені? Ой, з задовольненням. А що робити? А принесите, коли ласка, мені яблук. Звичайний. Звичайний. Ага, зараз. А я поки чаровне слово повторю. Крибля, крабля. Бум. Феечка, ось такі подойде. Чудовно. Кладіть на талерочку. Угу. Ось так. Буде. Зараз побачите. Становіться побач. Крибля, краблі, оберніся, у яблук чаровний перетворися. Це що? Чаровний яблук? Я його собі інакше уявляв. Да гэта ніякий не яблук, а кубик. Бачу, нешта пайшло не так. Мусить тому, що я вельми хвалююся. Ви не хвилюйтеся, Феечка. Спробуйте я ще раз. Так, я спокійна. Так, Я абсолютно спокійна. правильно. Криблі, краблі, оберніся, у яблук чаровний перетворися. Ой, Отрималася. Федька, ви молодчина. Віншую. Дякуй, гэта вы мне дапамаглі. Ну што, пераходзім да наступнага чараўніцтва. Якого? З'яўленне бантика. Хто хоча сабе бантик? Я хочу, заўсёды марила. Добра, А мені можна просто машинку ось сюди? можна. Машинка і бантик, з'явіцеся, не запыліцеся. Ой, Ага. Що? нешта пайшло не так. Нешта зусім не тое. Ну, Феечка, ви пераблыталі. Яна, а чому гэта у тебе моя машинка? Я ж її хотів. Тому що у тебе мой бантик. Что? Правда? Не, сдвиньте його, не буду їм ходить. Ой, Зараз допомогу. Не знімається. Ай, придумайте что-нибудь, класска. Так. Верните Яночке бантик, а мне машинку.
машинку. Так. Добре, добре, што ж я зрабіла не так, не хвалюйцеся. Я з гэтага ў гэты бок. Трэба інакш. Бантик і машинка, з'явіцеся, не запыліцеся. Ой! Вось цяпер усё правильно. Машинка у мяне. А бантик у мяне. Так, у цябе. Феечка, вы зноў справіліся. Хоць не з першага разу. Але галоўнае атрымалася. Так, добра, што экзамены кожны год трэба паўтараць і паўтараць, каб нічога не забылася. Ну, а што цяпер? Усё. Амаль. Яшчэ адно засталося. Ператварэнне ў жабку. Не-не-не-не-не. Чаму? Вы што, баіцеся? Не, Просто ў любых занятках перапынкі рабіць трэба. так, вы ж самі нам не раз гаварылі. Так, трэба крыху адпачыць, потым лепш атрымаецца. Клас, перапынак. Мультик. Ну што, глядзім? Ага. Мультфільм. Усё. Пакуль ішоў мультик, я паспела апошняе чараўніцтва паўтарыць. Цяпер можна спакойна ісці на экзамен. А мы пожадаем вам удачи. І поспіху. Мы вас верым. Усё атрымаецца. Ага. Дзякуй, мае даражэнькі. Ну што, мне трэба на экзамен збірацца, а вам да адпачынку рыхтавацца. Так, да пабачэння, сябры. Бывайце, дзяўчынкі і хлопчыкі. І чароўных усім сноў. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай.